Bondia, benvindu ba imi sira ne'ebé mak akompaña Fatin Highland Channel. Ohin loron ne'e ha'u sei viajen ba Portugal ba loron lima, husi sábadu, depois sei fila fali kuarta. So, keta haluha akompaña nafatin ha'u iha viajen ne'e. So, agora ami iha aeroportu Gatwick. No ami hein hela gate, maibé gate seidauk loke. 5 minutus tan foin gate ne'e loke. So, viajen ba Portugal ne'e atu ba selebra loron Nossa Senhora de Fátima. Tan ne'e ha'u ho kolega sira ba. Ema sira tudu gate iha tuku 10 liu minutu 5. So, agora foin tuku 9. Agora ami ba gate 5. Agora gate loke ona, maibé gate 5. Ha'u biasa la'o ne'e atrapalla loos. So, ida-ne'e ba ha'u-nia viajen primeiru ba Portugal. Kontente loos tanba karik Portugal no selebra festa Nossa Senhora nian ne'ebá. Ha'u la imajina nusá karik. Gate 4, gate 5. Tuku loos, tanba ida to'o loron tan. Ba mai simula tan, sai homeless de'it ona. Primeiru husi ne'e ba Portugal, han oras 2, husi London Gatwick to'o iha Portugal, Lisbon. Dukur demais. Vamos ao que se chama tan. We will find the prime position. We recommend opening the window shades for landing. All personal electronic equipment must be switched off, except to set in flight mode or alert profile. Bluetooth function. So, ami foin to'o Portugal. No agora hein, kolega sira hein tiha ami liur ona. So, tuka kontente. Terus mai to'o duni. Sa buku loos. Depois de ne'e atu programa sira ha'u ladún hatene. Parese ami sei bá buka lai pensaun, pensaun fatin mak toba. Depois de ne'e dala ruma ami sei bá han lai. Ou depois loraik hatene programa atu bá ne'ebé ka, dala ruma la'o Lisboa laran ou bá Benfica. Buka dalan sai lai, saída. Saída, sorry. Olá, boa tarde. Atu urus dokumentu pasiar? Lae, pasiar. So, agora to'o ona Portugal. Táxi laran. Ita mai oras hira tan rua tu. Aviaun delay tiha 15 minutos. Mas buat mai ke. Portugal. Ami be. férias. Júlio, tenke sai fali hanesan ne'e ka? To'o tan ona fatin, só ke agora tenke sai. Ok. Quantas noites? To'o bainhira? Três noites. Três? Oh, tá aí, agora. Agora mais ou menos tuku 8. So, iha parte ne'e, wainhira ami hasoru to'o atensaun fatin no ami sei duma, no ami labele tama lai tanba fatin ema sei hadi'a. Tanba customer balu foin mai sai, no sira la hatán ami tama. Só ke ami fila fali, oras ida ho balu, ami bele mai tama fali. Tan ne'e ha'u kolega Júlio, iha sidade, fó komesa fatin, komesa atu la'o, fila fali mai fatin ne'e, komesa atu buka ha'u, akompaña fatin ami. Ui, sidade mak ne'ebá ne'e ka? Ui. Kurang. Ne'e la. Ne'e imi mai to'o baruk ka? Timor, Timor, mana satu. So agora ami la'o sidade laran. Ami la halo, buat han ruma han lai. Tama sidade laran. Ui, iha sentru mós kapás. Sentru kapás. Kita loja Sporting, apa di belakang loja Sporting. Ojek sira. Ne'e ojek ka loos? Bonito ke. Hangel mai miliu falas nene. So agora restaurante laran to'o han media nian. No ema pesan han balu. So ema sei te'in. Depois de ne'e, depois ne'e ami fila sei bá fali fatin, akompaña fatin vídeo ne'e. Ba imi sira ne'ebé foun karik keta haluha subscribe ha'u-nia vídeo, komen, like, atu nune'e suporta ha'u-nia vídeo ne'e sai liután. Bainhira post vídeo, imi bele haree lee vídeo tuirmai. So, to'o de'it ne'e maluk sira. Akompaña fatin ha'u to'o vídeo ne'e remata. So, ne'e sardinha. Está grande, grande. Honda, por favor. Honda Carvalho. No, antes de ne'e ami sei hola sasán, sabe, snack sira-ne'e para durante loron lima ne'e labele atrapalla, buka matabixu, matabixu. Valeu, mané. Maun ne'e sei mai Portugal primeira vez. Rai manas demais. Hanoin rai malirin, mai fali ne'e rai manas fali. La aguenta. Sidade kapás. So, agora ami fila fali ba uma. So, agora. Delivery. So, change me. That's not bad. Wow. Okay. So, agora tuku 8. So, agora tuku 8 kalan. Maibé rai sei naroman. To'o fim de tanba kole demais. No agora ami hein hela kolega balu atu mai foti ami. Atu sai be. Terus bainhira. Se atu bá haree ambiente Portugal tempu kalan. So, follow mós ha'u-nia Instagram, Gabriel Kazi. Tanba ha'u biasa post ha'u-nia atividade hotu-hotu iha Instagram. Mai hasoru kolega na'in-rua ne'e. Apio. Apa? Kamu cek, ha. Nah. Sira? So, iha ne'e be, han ne'ebé espesiál mak saida? Maibé Portugal ne'ebé favoritu. Hanesan ne'ebé imi rua hatene. Iha be bitoke. Bitoke. Entaun, apa entaun koko het? Apa, unu no para ke puro, onem, komai. Koko han. Ya. Baya samurai. Samurai ya? Restaurante samurai. Naran samurai ya? Ah, ha'u. Han besik, sushi sira-ne'e, depois be. Sushi fali ne'e. Depois o nan sira-ne'e tun, tun sira. Ah, great. Sangria. Obrigadu ba kolega sira ne'ebé mak nafatin akompaña ha'u-nia vídeo ida-ne'e. Ohin kalan ne'e ba kalan primeiru ha'u iha Portugal no ami hetan koko sangria. Depois han balu ne'ebé ami order. Ema sei prosesu atu haruka mai. Wow, looks amazing. Maravilhosa. So, ida-ne'e mak ha'u-nia meal ohin kalan nian. Sira ne'ebé foun ha'u-nia channel keta haluha subscribe, like, no komen atu ajuda ha'u-nia vlog ne'e sai. No akompaña nafatin ha'u to'o vídeo ne'e. Guys, sumpah, tua iha ne'e baratu demais, baratu demais. Tantu serveja, ho tequila, ho shot, shot sira-ne'e baratu demais. La haluha agradese ba maluk sira ne'ebé mak nonton ha'u-nia vídeo ne'e to'o hotu. Ba sira ne'ebé foun keta haluha subscribe ba iha vídeo part primeiru ida-ne'e. No ha'u sei post fali vídeo part kedua, la hatene. Ha'u sei planu hela atu halo vídeo part kedua ne'ebé. No dala ida tan, thank you.